une saveur de ciel. L'étreinte a cessé. Ses lèvres ont une saveur de sel, un présage puisé sur le bord de la grève. La terre s'est figée, effrayante nébuleuse diffuse sans prendre garde. De multiples visages hantent ses insomnies. L'effervescence ne pétille plus, hélas. L'expert a frappé, si enjôleur, si aguicheur, le sort est tenace. Éclair de regard sur le damier des dames, rumeur fragile, réaffirmée, immuable, à travers les pages. L'indicible ravage a marqué de sa frappe le destin de la muse, prude, insoucieuse. Fée qui voulait croire à une belle histoire, fable céleste, conte à penser. Les emblèmes ont pâli, atteints par le mensonge éternellement réitéré. Comme un leitmotiv, il récidive avec la suivante, caprice des dieux. Pourtant, il aurait suffi de dire la vérité, des mots simples, sans équivoque, directs. Je t'aime comme ma boulangère, je t'aime comme j'aime toutes les femmes, je t'aime comme je ne t'aime pas. Mais par son indifférence, sa désinvolture, sa distance, il la tua, à petit feu, à coups d'abandon, faisant fi des sons magiques, du chant des sirènes, des voix du cœur, des fleurs de l'été. Soulèvement de l'obscur, la lune est oubliée, la liesse rompue, la solitude induite, les mauvaises herbes renforcées, la sentence infligée, la mort a tout envahi, provoquant une onde de choc, emportant tout bagage. Une spirale infernale de colère et de larmes se forme, impénétrable, plus rien au chapitre, au tome de sa vie, le déshonneur l'emplit, plus d'illusions, plus d'appels, en lui des alibis, des excuses feintes, des remords controuvés, acte manqué révélateur. De ce naufrage on ne se relève que bancal. Faux frère, il aimait aspirer les âmes. Je l'aimais comme il me manquait. Un air qui reviendra sans cesse jusqu'à l'au-delà. Elle frémissait quand elle le voyait, s'émouvant du moindre geste, buvant ses paroles, acides ou interpellantes, omises, remises à une prochaine fois qui n'arrivait pas. C'était un mur de glace, un mur qu'on ne franchit pas, un voile qui devise à travers les silences, brillant par son absence, la dérision, le mépris, l'invisible occulte, avec des quiproquos, des promesses non tenues, de brèves entrevues, entretenant l'attention, transparence avant la disparition, pendant qu'elle continuait à l'aimer. Rien ne se concrétisait, nul bouquet de fleurs pour quelque pensée, nul rendez-vous, nulle attention, orgueil abyssal. Il disait l'adorer, alors elle s'accrochait, rencontrant l'insuffisance. La confusion la rendait folle. Quel était le sens de l'épreuve? Était-elle coupable quelque part? Je l'aimais comme il me manquait. Refrain qui brouillait les pistes, dépréciait l'intelligence, désorganisait les vers. L'émotion précieuse était malmenée, employée indûment, sans achèvement, sans frisson, sans éclat, sans fougue, sans vibration, sans nulle ardeur. Avait-il déjà connu cette caresse de l'âme, l'ivresse intense, la chaleur des cuisses encastrées l'une dans l'autre? L'amour, c'est autre chose qu'aimer sa boulangère, c'est autre chose qu'aimer toutes les femmes, c'est autre chose que de ne pas aimer. Il l'a défiée, l'a sacralisée, tout en la blâmant, la rendant déconcertée. Tout était si dénué d'affect, de partage, de tendresse élémentaire. Il suivait une voie sinueuse, chemin tracé auparavant, déduction d'échecs successifs, concluant qu'il fallait se protéger d'un nouvel emportement sous peine d'être dévoré. Mais qu'avait-elle à voir, elle, dans ces tourments? Être dans la défense était si saugrenu. Passer outre le désamour,
le distancier de l'absurde, bloquer le désir, taire les envies. Elle n'a pas pu. Elle voulait connaître ses amis, lui avouer son empressement. Cela la prenait au ventre, il occupait toute sa raison. Je l'aimais comme il me manquait. Rengaine qui revenait inlassablement. Les femmes, affirmait-il, ne lui laissaient aucune trace dans le corps. Elle ambitionnait de lui en déposer une, détestable prétention assurément. Il aurait mieux fallu disparaître comme on n'a jamais existé, dans le dégoût, l'écœurement. Cela aurait épargné le chagrin, la souffrance, le renversement, la trace qu'elle n'a finalement laissée ni dans son corps, ni dans son esprit, ni dans celle qui allie justement le corps et l'esprit, l'attrait divin, la panacée pour les humanistes. Son silence était un cri, son désespoir dû au dédain, témoin de son chaos. Elle s'en allait désarçonnée, l'incompréhension l'étouffait, obstruant toute respiration. L'amour était pour lui entrave, comme s'il avait peur d'avoir du sentiment, un débordement, une envolée pleine de rire. Longtemps elle essaya de comprendre, en vain. Elle eut beau user de son eau vive, eau qui lave, qui essore, eau qui ronge, qui endort, eau qui réveille, eau courante, eau qui soigne, eau dépore, eau équilibre, eau transit, eau énergie, eau qui transporte, eau coulante, eau qui nourrit, eau brûlante, eau sensuelle. La vie tremblait, les lustres vacillaient, l'entendement faisait défaut. Une musique tapageuse transperce la ville assourdissante. Au carnaval des égaux, il a gagné l'affreux. On ne le ménage plus. Tandis que je l'aimais comme il me manquait, lui trottait dans le cœur, empêchant toute répartie. Hurlant de l'intérieur, elle était sous influence, à toute heure présente, encore et toujours, à jamais, pour lui. En elle, la flamme était si forte, la ferveur, le plaisir de surprendre si ardent qu'elle s'acharnait. Elle ne savait se détacher du fond, le dissocier de la forme, cloisonner comme lui agissait. Elle souhaitait le rejoindre dans ces mots si touchants qu'il avait prononcés si tôt à son égard. J'ai le désir de toi tout entière. Un billet en elle gravé qui maintenant éclatait en sanglots, en non-être, en démenti, en eau qui saigne, en eau vapeur, en eau trouble, en eau mêlée, en eau sale, l'éclaboussant. Au lieu d'être chérie, son amie, elle devenait une adversaire, pire, un poids. Elle se noyait, elle ne maîtrisait plus rien. Elle était une rivale, une ennemie, tombée dans un gouffre dont il fallait se sortir sans trop de mal. Sans trêve, elle tentait de débrouiller la mêlée. Était-ce par égoïsme? L'amour n'était-il que détente? Ne nécessitait-il pas une présence? N'était-il pas un bonheur, une réjouissance? Elle comptait par la douceur le sortir de l'errance. Quelle horrible exigence quand on pense. Je l'aimais. Erreur fatale, bien sûr. La relation n'était que dislocation, morcellement d'être aimé. Loin de la fête quotidienne, des soupirs espérés, de l'empreinte qu'elle briguait. Elle désirait apposer son sceau, l'écarter du borné, du non-sens, mais il la prenait comme une menace. Elle était déconcertée, secouée par ce qui se passait et ne se passait pas. Ses blessures étaient sa démesure, seul moyen de confier sa douleur, douleur de l'anormalité, quand lui n'entreprenait rien, conservant ses protections infantiles, comme si elle lui tendait un piège, comme si elle allait l'enchaîner, alors qu'il était libre, libre de l'écarter pour toujours, de convenir qu'elle ne l'aimait pas, ou qu'elle était comme sa boulangère, ou comme toutes les femmes. Ces lettres, il ne les lut jamais, ni ne s'y attarda un seul instant. Il omit de les ouvrir, il ne ressentit rien, il négligea tout, inertie qu'il dégageait jusqu'à la mort, qu'il induisait insidieusement, lentement, au tout venant la consumant. Même ce joli écrit qu'elle lui avait dédié, y mettant tout son élan, ne l'apostropha pas. Il aurait pu l'ajuster à sa manière s'il avait daigné l'examiner, s'il avait tenu compte de sa sensibilité, au lieu de la blesser chaque jour davantage, comme si elle réclamait la lune, comme si,
Elle était importune. Elle le jure. S'il s'était livré simplement, elle n'aurait pas insisté. Elle aurait renoncé, elle aurait fait marche arrière, elle existerait encore. Il y avait tant de possibilités de lui sourire, de lui montrer un autre chemin, de la dévier du sien, de l'abandonner, d'envisager une issue, un dialogue, non dans l'abstention, terrassant les mots un à un, les niant, ironisant, non dans des je t'aime jetés n'importe comment, émis sans respect du nous, hors champ, loin de la profondeur, en toute désinvolture, mais en terre plus accueillante, plus fertile, plus féconde, où l'horizon est avenant, les couleurs gracieuses, les hommes plus courtois, où les fleurs ne rougissent pas, la bise est bienvenue, le soleil danse, où la relation opère, non dans cette vision altière mêlant toutes les femmes, fournières et boulangères, celles qu'il aimait, n'aimait pas, l'y incluant, une fausse perception, aveugle devant le désamour, la désaffection, son désintéressement, l'abandon. Si elle avait été plus fine, ses plis, elle les aurait abrégés, dirigés autre part, sur une feuille vierge rougie par le temps, sur le bas-côté d'une route taillée par erreur, comme une feuille d'automne dégringole, parce que le temps est venu de partir. Ministre aux termes radicaux, funeste messager, il bafoua l'établi, bouleversa l'ordre des choses, la joie, les rapports feutrés, les moments intimes dont il n'y a plus rime, des rives martelantes, les fusions, les échanges exaltés, freinés, réprimés, tout perdait de sa saveur, impossible à confondre, le faussaire cheminait sans nulle poésie dans les roues des existences, déambulant comme sous, sans distanciation, sans distinction, repu sur son passage, rouage malheureux frôlant l'interdit, voyage sinistré, indigne, corrompant l'agencement ordinaire, dissimulant les non-dits, taclant le spontané, l'ange n'apparaît plus au dehors. Comment a-t-elle toléré l'insane, la servitude, allant jusqu'à faire un mea culpa, reconnaissant des fautes non perpétrées, non commises, non effectives, des actes imaginaires? Comment a-t-elle pu? Il l'a troublée tant. D'un côté, elle était aliénée, de l'autre, vénérée. Il s'excusait, se confondait, lui cachant le pervers. Elle essuyait les revers, son droit et son envers, son penchant détestable qui lui rappelait des souvenirs en miroir, des temps antiques où l'enfance dictait ses lois, une autorité contre laquelle il était ardu de se battre. Des images enfouies réapparaissaient, réveillant un vécu, s'agitant, des signes des événements qui vous ramènent au chemin initial. Qu'elle est sotte, insensée, jusqu'au dernier souffle, cet amour n'a rien été pour lui, évidemment. Elle était brisée, outrage sans limite dans une joute perdue d'avance, combat du pot de terre contre le pot de fer, tandis qu'elle l'aimait autant, comme il me manquait. Elle rêvait de le voir plus souvent, de vivre un épisode différent des autres, où le beau gouvernerait et non le sordide, non la honte, la vanille, la tristesse, l'envers avant l'heure. La moindre confidence lui paraissait comme une offense, comme si elle l'asservissait, l'insultait presque. Il aurait fallu ne pas s'épancher, ne rien exprimer, ne rien risquer. Attention, danger, s'éclipser, se dérober, ne pas l'aimer, ne pas goûter à lui. Il me manquait, mais l'homme de sa vie était celui de sa mort. Il n'était qu'avide de son amour. Il le préférait à la chérir. Elle n'avait pas à s'enquérir. On se voit quand? Il alla jusqu'à tout effacer, gommer ses textes, lui reprochant même de l'avoir aimé. Jusqu'au bout, elle n'eut aucune place auprès de lui. Elle ne fut pas. Cette ritournelle ébranla son être. Elle ne vit pas l'anomalie, elle s'égara. Elle était si crédule, convaincue d'un possible qui n'était qu'erreur. Sous un vernis de culture, gisait l'imperturbable boulimique de recevoir. Rien ne paraissait le combler, il aurait juste fallu le maintenir dans son système fermé, ne rien changer surtout. Se confier signifiait pour lui s'affaiblir, reconnaître une tare, une incompétence, la déviation, la comédie,
admettre ce qu'il était, ce qui le constituait, son jeu de rôle, confesser sa malice, ses conquêtes, ses manigances habiles. Un chasseur l'avait prise pour cible, un vampire assoiffé de sensations, éperdu d'héroïne. Il était prédateur, elle était sa proie, son trophée, un butin considérable. La fusion l'avait brûlé, le mensonge trompé, la folie atterrée. Elle n'a su imaginer qu'elle était un jouet, un objet de collection, comme un papillon mort qu'on étale sur une cloison. Il l'avait épinglée vive, elle était leurrée, elle ne s'était pas préservée. Ce banal défilé féminin l'écœurait, mais elle le jaugeait simple ballet. Elle était si niaise et si candide. Elle prenait peur, peur d'être une intruse, comme il la dévisageait tout le long, comme une étrangère pour qu'il mésinterprète une chose banale alors qu'elle était dans la prévenance. Elle avait un temps aussi enchaîné les aventures. Elle observait combien on en ressort vide, démuni, abîmé. Elle avait vite arrêté, elle cherchait l'amour, elle estimait l'avoir trouvé, mais elle était tombée dans le filet. Elle était aux mains d'un manipulateur, un dangereux acteur, un homme qui faisait de ses partenaires des figurantes, des marionnettes dont il actionnait les fils, victime prédisposée, ingénue, sans clairvoyance, coupable d'innocence, déficiente, sans lucidité, dépendante, alors qu'elle se croyait autonome, irrationnelle alors qu'elle était cartésienne, maniée à souhait, sensible, utilisée, attachante, attachée. Elle n'avait pas extrapolé la stratégie du Don Juan averti. Comment penser à la mort quand on est plein de vie? Comment concevoir l'inanimé quand on vise l'éternité? L'amour n'était pas pour elle une grande farce de l'univers. Ce n'était pas comme on aime sa boulangère, comme on aime toutes les femmes, comme on ne les aime pas. C'était un don, une chance, hors du néant, presque absolu, une projection sans doute, un idéal concrétisé en lui, un rêve réalisé en lui, une fuite en avant, faute de n'avoir pas suffisamment regardé en arrière. Impuissante, elle se heurta à une béance totale, un vide radical. Les rênes avaient lâché, tout était dépeuplé, dédit, désavoué. Comment saisir l'impensable, l'inaudible, l'ineffable? Une vision d'elle-même, floue, lui démontra que l'amour n'était que désert affectif. Plus grave, une négation, comme si ses pensées vers lui pendant des années, seconde après seconde, minute après minute, heure, mois, semaine pleine, ne furent que virtualité, puis requête, complainte, doléance, revendication. Jusqu'à la fin, quand tout fut si délétère, son comportement violent, ses contradictions si déroutantes, naïve, elle se demandait encore comment on pouvait se remplir de l'éphémère, s'en réjouir, en jouir même. Pas quand on aime comme elle l'aimait, pas avec sa sincérité. Comme il me manquait, je l'aimais. Grisaille infinie, déchéance, ignominie, nulle marque ne subsista ni dans son corps, ni dans son âme, quand elle avait frôlé le merveilleux. Se remettre de cette romance paralysante fut pénible, vous l'imaginez. Se succédèrent révoltes, meurtrissures, décompositions devant le beau qui se gâchait, l'attente qui ne finissait pas, les retrouvailles qui n'advinrent pas, les baisers interrompus, le désir inassouvi, le feu, tout se désintégra dans le « je ne peux pas, je ne sais pas », des arguments inaudibles mornes tandis qu'il l'habitait encore nuit et jour. Son être, sa voix qu'elle convoita tant, ce corps qu'elle ne put atteindre par la barrière qu'il avait mise, cette âme qu'elle ne put gagner puisque rien ne s'imprima en lui, ces figures ne furent que méprises et l'aiguillèrent loin de l'éthique, de l'esthétique, hors du mirifique, encore un hic auquel il fallut se défaire, loin de ce qui unit deux êtres, deux aspirants à la vie qui s'aiment le plus naturellement au monde. L'incroyable la laissa coite, abasourdie, suspendue entre deux bleus vaporeux, maladroite, ahurie, suffocant de ce qu'elle apprit à ses dépens, tête baissée, inapte à se relever, elle se figea en terrain inconnu. Il était trop tard pour reculer. Le monde est renversé. Les notions ordinaires n'ont plus cours, celles qui maintiennent les gens en vie.
celles qui classent l'amour comme le meilleur et non le pire, les font tenir debout. L'épopée n'a été que désastre, maculant la beauté comme si elle n'avait jamais été, comme s'il n'y avait eu que chimère, apparence perfide, un mirage sombre, des gestes fictifs, inventés, calculés, des mots, des songes, des pointillés. Les verbes ont traversé l'espace comme des étoiles filantes qu'elle a tout fait pour retenir, non pour les enfermer, mais pour qu'elles rayonnent haut dans le ciel, comme dans le roman des gens dits heureux. Je me sens belle, je suis bien aise. Je croque la vie.